הערט איך פון א מענטש א מורא'דיגע מעשה, א אינגערמאן דערציילט, ער האט עס פארציילט ברבים, ער האט געמאכט א ברית לעצטנס, האט געהאט די ערשטע בן זכר, געהאט שוין צוויי מיידלעך, און האט אפאר יאר נישט געהאט קיין קינדער, געווארט אויף די ערשטע צוויי קינדער אויך אפאר יאר, געהאט יעצט א אינגל, ס'איז געווען א מורא'דיגע שמחה, האט ער פארציילט אפאר אינטערעסאנטע זאכן, איינס האט ער דערציילט א יאר צוריק איז ער געווען אין מקומות הקדושים, ער מיט אפאר אידן, און ס'איז געווען געפערליכע טרעפיק ביים גרעניץ און זיי האבן. שפעטער די פליגער האבן זיך געכאפט און זענען אנגעקומען קיין פוילן און ס'איז שינאווער רב'ס יארצייט אום צו פארן צו שינאווער געווען ו' טבת קיין שינאווער צום שינאווער רב'ס ציון און צו די יארצייט די שעה וואס כ'בין געווען די ו' ממש צום יאר פונקט בין איך געוואויר געווארן מיט א איד איך האב מתפלל געווען דארטן נאך אפאר אינטערעסאנטע זאכן איין אינטערעסאנטע זאך וואס איז מצוה לפרסם מורא'דיג מצוה מפרסם צו זיין דערציילט ער אזוי זאגט ער אז זיין ווייב האט געהאט עפעס א פלאץ אפאר יאר צוריק, און איז אוועק געגאנגען פון דארט צוקריגטערהייט, יענער האט געבלאזן, ער האט צוויי דריי די לעצטע 3000 דאלער האט ער דיספיוט די טשארדזשעס, ער האט נישט געצאלט די לעצטע 3000 דאלער, איז שולדיג געבליבן, געגאנגען back and forth, איך האב אהין געקאלט אהער געקאלט, ער האט נישט געוואלט באצאלן, פופצן הונדערט דאלער, איך האב געוואוסט עפעס א איד איז שולדיג פאר אים געלט, פופצן הונדערט דאלער האב איך ארויסגעצויגן פון א איד וואס איז געווען שולדיג פאר יענעם געלט, איבער די פופצן הונדערט דאלער האט ער נישט געהאלטן ביים באצאלן, ס'האט מיך וויי געטון, ס'איז געגאנגען אהער און אהין, אהין און אהער. און לעצטנס אפאר חדשים צוריק האט דער איד געקאלט, אליינס געקאלט, ער וויל באצאלן פופצן דאלער און ער שיקט אריבער, ברענגט אריבער דאס געלט און ער בעט מ'זאל מוחל זיין, ער בעט מיין ווייב זאל ארויסזאגן אמאל אז זי מוחל יעדע שארפע ווארט, זי איז געווען א שווערע באס, אסאך געשריגן אויף איר, מ'זאל אים אלעס מוחל זיין און ער בעט ברחמים, און ער האט א טאכטער וואס דארף שידוכים, כ'מיין ער זאגט 22, כ'דענק שוין נישט פונקטליך, און מ'זאל מתפלל זיין פאר זיין טאכטער, באצאלט, און מיין ווייב. זאגט ער, מיין ווייב האט שטארק מתפלל געווען, טאכטער האט טאקע געשפירט אז יענער דארף געהאלפן ווערן, ער האט באצאלט, ער האט איבערגעבעטן, און יעצט האב איך געהאט א קינד, זאגט ער, ער האט געמאכט א ברית די וואך, און ער זאגט מיר עפעס א צוויי דריי צוויי דריי טעג פאר די וואכנאכט, פרעגט מיין ווייב פרעגט מיך, זאגט מיין ווייב פרעגט מיך, טשעק צו יענער האט נישט קיין שידוך געטון, איז ער אן אלטע בעל הבית, פרעגט ער פארוואס? איך האב אזויפיל מתפלל געווען די אלע חדשים, און אפילו בשעת'ן האבן דאס קינד האב איך אויך מתפלל געווען, רבונו של עולם, איך בין א יולדת, איך בין. איך בעט דיר יענער זאל זי זאל א כלה ווערן, און איך קען נישט גלייבן איך פיל זי איז א כלה, קאל טשעקן, זאג איך יעצט קאלן טשעקן זייער funny, איך וועל מארגן קאלן רופן צו די וואך, נאך מארגן א טאג פאר די וואך, קאלן רופן צו די וואך נאך אים פרעגן. צוויי שעה שפעטער קאלט מיין ווייב זי האט געהערט דאס מיידל איז א כלה, זאגט איך האב געפילט, איך האב געפילט, איך האב עכט מתפלל געווען, און און מ'האט זיך איבערגעבעטן, איך האב מתפלל געווען, ס'מוז זיין זי איז א כלה, קאל איך אן דעם איד איך זאג אים איך וויל דיך קאלן צו די לאדענען צו די וואך נאכט, מאך א שמחה, איך הער מאכסט אויך א שמחה. און איך פארצייל די מעשה, און איך פרעג יענעם ווען האט מען אנגע, פרעגט ער, פרעגט דער איד ווען האט די ווייב, ווען געבוירן געווארן דאס קינד, יענעם טאג, פאריגע וואך אדער אזוי אזוי פאר אזייגער, דעמאלטס האט מען אנגעטראגן דעם שידוך, דעמאלטס האט מען אנגעטראגן דעם, אינטערעסאנטע חלק פון די מעשה איז, די גמרא זאגט אז ס'איז געווען א תנא ר' חנינא בן דוסא, ער האט געוואוסט ווען ער האט גע'פועל'ט און ווען נישט, זאגט אים שגירה תפילתו בפי, אמאל א מענטש קומט צו צו אזא level אמונה, ער בעט אזוי אמת'דיג, ער קען פילן כ'האב זיכער גע'פועל'ט, דער איד זאגט מיין ווייב האט געזאגט קאל טשעק נישט האט א שידוך געטוען, איך האב מוחל געווען, האט זיך איבערגעבעטן. איך בין א בעל שמחה, איך האב בשעת'ן אנצוהויבן געבעטן פאר די פאר די מיידל זאל א כלה ווערן, איך בין זיכער זי איז א כלה, עס קען נישט זיין אז נישט. וכך הוה, מ'האט דעמאלטס אנגעטראגן א שידוך, אפאר טאג שפעטער איז עס געווארן. דער אייבערשטער זאל העלפן אלע אידן זאלן זיך מוחל זיין איינער דעם צווייטן דורך איבערבעטן, דורך שלום. אסאך מאל דא אזעלכע שווערע הערצער, ווי שווער עס איז מוחל צו זיין אלץ א גרעסערע ישועה ברענגט עס, דער אייבערשטער זאל זוכה זיין צו אלע ישועות. נאר מיט אמונה.